Hallelujah. Mene wake abei nika ni mo baakwa sashifio. Jake Yesu Amanehu kai mo benke. Ewo keje mene ke ochie teni yo hie. Obaka ni Yesu Amanehu emi Sane. Amen. Easter period is drawing near, and because of that we are taking a break from our readings from Proverbs. So from today and the coming 3 weeks, we'll be reading about Easter. God bless you. Luka sanekpakpa ichonyuma ke paani. Keje kuku ni jinyuma ite ke ekume. Ke ashinyuma ite ke edwe. Yesu egbele ke eshitee oniji shiete. Agbene echeme enyuma ke enyole ke be masei ni ke ameake. Na omi ya Jerusalem ya agbe ni bi ife ni gbalo ele ma egbomobile ehile na eja ake abaji la wuje maji abila de ya yi ehefel ya fele ni seni ani ya fe la jon ahwe ya meke kule bi ajile ni ame agbele ni gbiniji etele eteshieku shi amela mena ni ne ate ekomi flu shishi ni akeneke wie mo ne eti ame ni ame yo wie mo ni wie le ase. Hallelujah. Luka sanekpakpa ichonyumai enyu ke je klen kuku ke ashikuku neji enu. Atee Yesu yinɔ apam ni agbele. Agbene akpiti gbejuno ni achole heho le minshe. Nsofonu pa ile ke mlachon lo ile ta obo ni ame afi ni ame gbele. Shi ame minshe man le gbeye. Shi Satan ya bote Yuda moni achole Iscariot ni jime inyuma ke enyole ate mukomele mi. Ni eyi ete ni konsofonu pa ile ke asafu achemele ya yue. Boni efe ni ejiele iha ame. Ni amenya ni ame wule shi ake ame aha le shika. Ni ikpele ni ta obe ni sa ni ka ajiele iha ame ni membeje. Hallelujah. Keje kuku ni jinyumai ete ke ekume ke ashi nyumai ete ke edwe. Yesu gbabo ni Petro baakwa le eto. Shinu chole ke Simon na Satan enahigbe kuni shanyem ni tamoma. Shimile mi nkpa faimi abu kuni ihu moke yeli akata. Nibohu ke opalele wo onyemi mende hiwale. Shekele ake nucho ni sami emito ni ke chumpu gbele mnipu mike boaya. Ike Petro mi ke bo ake mene wona agbe yo choshiyete ake ulemi. Hallelujah. Keje kuku ni jinyumai ete ke nehu ke ashinyumai edwe ke ikpa. Yesu yasɔle ye Mugɔŋ leno ni ejepu itamobo ni efofe mole eyi nkete Mugɔŋ leno e kaselo ele hu ni ese ebe ni eshejele ike ame ake ni solia kuninye kabote kamni ni egbala eheshekeje amenwo afe tefonje kemo ni ehu ekulashi ni sole ike ata keji osumo le jiemo kulu ne keje mino shikele je boni mimisumo shimon boni bu osumo ni bofo koje mo emba jie ehekpo echonle ni eba wule hiwale ni beni ehejira alele eha esole mole mliwa ni ehelacha chota mola kulibi ichiri oshuoshi ni beni esole egbe na ni eteshikeba ekase lo ele anwole eba na ame ake amemiwo eja ake amerure ehu amehi ni ke ame ake mebanyewo ete ashininye solia kuninye kabuti kamli. Hallelujah. Keje kuku ni jinyumai edwe ke pawo ke ashinyumai enumo ke ete. Yesu sɛɛgbɛtsɔ homo beni eyu ololole na asafokuku ni menyuma ke enyola ate mukume ni achole Yuda le nye amehie. Echi ebenke Yesu
ni sho ina. Shi Yesu kela ke Yuda. Ukena shomo minchongo mobile segbe. Ni benime ni kele yole na no ni baabale. Amebila ake nuncho. Oba mo klantelu. Ni amete mo kumeba usofu nukpale chulo le klante. Ni fu eni nejolotwe. Ni Yesu ke awabie. Ni eta etuelehi ni chale. Shi Yesu ke usofu nukpa ile. Ke solimo wele asafu acheme ile. Ke mangu nukpa ile. Ni ba enole ake. Mimino nye jeku keba. Ke klante ke kuti. Tamwa ba awuyi lonone. Da ni mikenye yo solimo wele. Nyeta mihi. Sinye mule chale. Ke dunhi walene. Hallelujah. Ke je kuku ni jinyumai enumu. Ke edwe. Ke ashinyumai ekpa. Ke enyu. Petro kwa Yesu. Ni amemole. Ni amekula lekete usofo nukpale wele. Shi Petro nye se shon. Ni bini amesherila. Ye monte lemle. Ni amehu. Ametra hile. Petro huhu. Yata amete. Ni chuno yufio kunale. Ni etalalehi. Ni kwele tututu. Ni ke. Nunehu keleyo. Shi echoike awomilele. Nuse echele. Mokrokro hunale ni ke. Bohu amete mukujibu. Shi Petro ke ata je amete mukujimi. Nuse afe muletra akumile. Mokrokro hu manomi veveve ake. Asonokwa nunehu keleyo. Eja ake Galilea nyohuni. Shi Petro ke ata mileno ni okeole. Ni amole no bini ekahi eyu ololole uwagbe. Inu chole cho ihe. Ni kwe Petro. Ni Petro kai nu chole yue mole ni ekele ake. Mene wonang agbe. Ni ukpa yemise shiye tele. Ni Petro jepo. Ya fu kedole. Hallelujah. Keje kuku ni jinyumai ekpa ke ete. Ke ashinyumai ekpa ke enumu. Aye Yesu hefel ni ayile. Shihi ni hiye Yesu le yi hefel ni amejile. Ni ameha ehie ni amebibi le ake. Gba na mojimo ni gba bomale. Ni amewe ni bi kroko mepi. Ameke bomusu. Ameshile. Hallelujah. Keje kuku ni jinyumai ekpa ke ekpa. Ke ashi nyumai kpawo ke ekumi. Yesu ye Akwaashɔŋ lehi. Ibeni je cherile. Mangu nukpa ile ke usofu nukpa ile. Ke mlachon lo ile anaba kpishi. Ya mekula lekete Akwaashɔŋ lehi. Ya meke. Keji boji Kristo le ke emowo. Ni ke ame ake. Keji mi ke enye lenye henye ye. Ni kesa niku mi bihu. Ni haa mi heto. Si keje beneno. Ke ya ne gbomobile aata nyumohi walele. Ni nejunono. Kekele amefe ameke. Bile boji gbomobile. Ni ke ame ake. Nye ke. Eja ake mini. Keke ni ameke. Mini wasa watao udasi wafidon. Eja ake wadienche wanu. Ye ina. Hallelujah.